Ngathor khokharumli rākahai nathum saikorali Vare sokhami sāranu. Arui masot laa chi ina sāmilu da kapona, sāmisi shimkhurli kachungkha ningshire. Nganui kachāng ila laa kasā ningsanglāka, kala laa ning, kasā ningkasang, kala Vareshi laa nganālaga ringkaphā hi arui sāda khalei laa pāshi chiwui eina iningli mathang mathang rarsang ngasaka. Chieina chonthang kachāng khani kathum haira laa pā iningli rāzang rāzang jihaida kasāmilu da sākhangasakna. Vare sokhami sāranu nashi shimkhurli. Kala church li usher sāmida khalei nathum saikorala ningkashi kachungkha mida lei. Ithumli thangkachida ngathorvak refreshment khami atam tharan chā mida khalei chi, ngalānaobingna shimli phumlaga rara khāngrāmida khaleina. Aruihon ngalānao hi mathāser papamma, ningla hakser papamda lei. Kha marakhali ithum hi lemlāk einala zatngai, ila lemlāk eina zatngai papamma. Kha church rākharāli kensinglaga rāmida khalei chiwui vang kachungkha ningshi, Vare sokhami tāshungmiranu. Ina khararchan akha eina haophokka achiwui tui hi. Shākahai khararchanna. Khare kachāng hithāda khorumlaga leisai chi. Chieina meifa vā chi youth chairman eina women chairman leisai chi. Yangvālui chi mamangli pamda khalei deacon bing hila leisālui chi. Yangvāmeilui chi thukkhameili pastor bing pamsai chi mo. Da chi atam chili khararchan pā hi thāda kahaolāksai wo, zatnāpailāksai. Da ithumbingwui, ithum pastor sāda khaleibing hi, Vareshi sāda khaleibing hi, mina hithāda theihaola? Thākha question eina haophoksa. Kathānabing hi darkar sānaiakha, khiwui eina Varivarana theitheilaga Judas Iscariot li kapangkhuihao? Khiwui eina Varivarana theitheilaga Paul li kapangkhuihao? Athumbingli kapangkakhui manga eina na ithumwui shitkasangli masheikhutmarala? Kha Paul va yangsei jiakha Jishu Khristawui sākhangatha tharāda khanilila ana ming zatmeilaga va. Mikumo ringkahai ngachai hili, New Testament wuili yanghaiakha, Paul hi aming kazat akha ngasai. Kala New Testament lairikli kapikahai ngachai hilila, awui tui tamkakhui shukhui eina ithumwui shitkasang rarkasang ngasai. Kha Paul li eina tangda makhamayā mi leidei. Corinthian wui arui ithumna pāda khalei 4 eina, 4 wui 1 to 6 ina yang ithumbingna yangngarumki kaji hi, Paul li Corinthian wui Vareshibing hina mashitsangthumna. Doubt leihaowa. Chieina Corinthian wui Vareshibing hina Paul li attack sāhaowa. Shammeilākda theipaimei khavai, Corinthian wui shimli ungpāyanglu, 11 and 12, chapter 11 and 12, chapter 10 and 11, hili ina khani pāga. Chapter 10 wui 7 eina chapter 10 wui 10 chi. Nathumna khamor mangli yanga, kachikathāna a Khristawuina da theisingkakhui leiakha, ithumla Khristawuina da phaningkhuiranu. 10 wui 10 li. Kaja athumna hānga, Paul li kahāng ko, awui chithi tui ritlāka, kala khālāka, kha ngaso kapam tharan a khalattava akachanga mila maningmana, kala akachanga tuila mamatuimana. Corinthian naobingna Paul li mashitsangthu, kala awui authority hi kachiwui eina kharālākkhala kaji question sāhaowa. Kala Corinthian li leida khalei Vareshinaobing hila Varivarāwui tui makhuikasang hi chungda leihaowa. Chieina Paul na azingwui hi mathang mathang ngahānkāna. Mangahānkā chaoranglaga, chithāda sāda da 4 hi haophok haokida, ina 18 hi pāga. Kala mai mafukhamla awui tekhamatei yangda khalei ithum saikorava tekmatei khangai, tekmateida awui shakrin thāda ngacheihaora, kaja hi manglā eina khaleiya Prohowui eina kharāna, kajina. Chithāhailaga 4 wui verse 1 li katāna. Ithumna khayang atam tharan, mili kaphen atam tharan, mili matuina kahai atam tharan, mai mashālengda, ningkachot sikafu kachungkha leida. Kha Paulna hāngda khalei, 1 li hāngda khalei, iwui vangva ning suikatā maleimana jina. Corinthiannaobingli chithi kapi atam tharan, khiwui vang eina ning suikatā maleimana jihao. Paulwui kharing kharak eina chungkhamei ngaheo yanghaora, khiwui vang khala chili mina makhamayā atam tharan ana ngahānkā tuida. Paulwui kharing kharakli yanghaosa. Ali, ana maningmala Vareshinaobingli rekreklaga sākazat chi. Yang. Vareshinaobingli ana rekrek shanglaga rekrek tālaga okthuisai. Chithāsai chilala, Varivarana ali leishihaokida, ali shichinmida. Ali shikachin atam tharan, ana Vareshi apongli pao hāshoklaga mangā kakhui akha ngasā papama. Chieina Paulna kahāngna wo, mina ili khamatui atam tharan, yangkharā atam tharan, i ning suikatā ngasāsālapai. Ningphu khangapā ngasāsālapai. Kha iva ning masuitālākmako. Khiwui vang khala jiakha ina ngazanlāk eina khalei atam tharanla, Varivarana ili shichinlaga, tukhuilaga, shichinmilagava. Chithākha khiwui vang eina ina ning suitākhavai lei. Kakhane sāda, 4 wui mamangli pākhayang atam tharan, Paulli shichinhaora kaji atam tharan, aliva Varivarana ning kahak sangmilaga, kasot kachot kharā atam tharanla, sik kharā atam tharanla nganingshap khavai, Varivarana ali ning kahak sangmi papama. Varivarali otram khangathā atam tharan, mina kachungkha khamatui leisālapai, ning kateo kachungkha leisālapai. Kha Varivarali shitsangda kharing atam tharan, ning sifu kapai, ning chot kapai kachungkha leisai chilala, Varivarana ning kahak sangmi. Kakhaneali, tu yangsa. Tu khayang atam tharan, ina point khani khuishok tu eina, Varewui tuila mashong ngachei khavai mahotnāmana. Chiwui next li yangluiakha, Varewui miktāli kachithei thāda, jidalei. Hi khanini hāngluike. Arui atamlila, kharewui atamlila chi papama. Varivarali pao hākashok hi, mi kaikhana Varivarali lumsanglāk eina otram khangathā lei papama. Kha mi kaikha Varivarali otram khangathā hi, pheisāwui vang otram khangathāla lei papama. Ngashansak eina kaikha leidalei, India hili state akha hi. Shapshinaowui sponsor chungmeikap kaji chi state chipāna chi, state la mahāngke maringphāmana. Sponsor ashina chungmeikap samphang papama. Khipāna thei, Varivarali otram khangathā chi awui phasā ringkhavai ngasāsālon thei. Paulwui atamlila Corinthian hili mina pao rāhākashok hi, Varivara hi khipākhala da zakyui kaji theimang maningla, Varivara hi khipākhala da hāngkaphat mang maningla, athum khalatta ringkhavai, sinā lupā lan samphangkhavai, pao hākashok kachungkha leisā papama. Chieina Paulna Corinthiannaobingli ana kathāda hāngphat. Ina Corinthianli pamda leilaga, nathumwui pheisā khuikahai leila? I darkar kasā atamli nathumwui pheisā khuikahai leila? Nathumna chapter 11 kapā atam tharan samphangra. I kachot atam tharan nathumwui pheisā makhuimada. Ina katei church wui, Macedonia wui pheisā khuilaga, kateibingwui church wui khangachon eina, nathumwui church hili leishilāk haokida, manglā shimānkida leida khalei hibing hi vang, nathumli pao hākashok maningmala kajina. Thākha Paul ina pao hāshokda khalei hi, katei apong tongzākhavai pao hāshokda khalei ngasāda leila Corinthiannaobingwui vang. Chiwui atambing china, Varivarawui tui chi mashong chek sākahai, marei marā shichinlaga matuikahai leihaowa. Pheisā chi ningchānghao, awui party chi chungsakngai haokida, Varivarawui tuili makāntālaga mibing chili yuikhuikhavai da tui chi mashong cheilaga tammikahai khaleina. Chieina Paulna kahāngna, iwui tongzākhavai eina nathumli khi sākahai khi leikhala? Corinthian ina chotlaga pamda khalei chi, katei church wui eina pheisā khuilaga nathumli Varivarawui tui hākashok ko. Paul khalattana tharkakhuina. Kakhane sāda chingli, Varewui miktāli kachithei thāda, jidalei te, khiwui vang eina ni shichinhao. Varivarawui pao hākashok atam tharan, tui matuida khalei saikora hi, Varivarawui mangāli accountable sālaga matuida khaleina. Pulpit li khangning atam tharan, Paul vāhailāklaga, even i khangazan eina tangdala, haptawui hiwui achiwui hapta hi lampongda seihā sālaga, thangkha fasting sālaga, pulpit hili matuida khaleina. Nganāphā nganākashi lam theithura, tui mamatuithei-thumda. Kha i eina tangdala commitment chithāda milaga tui hi matuida khaleina. Paulna hāngda khaleina. Ina nathumli Varivarawui pao hākashok atam tharan, nathumli khangachee pāli hailāklaga, Varivarawali commitment milaga, Varivarāwui miktāli kachithei thāda, Varivarāwui miktāli, Varivarāwui tui chi mathingrik eina matuida lei da kahāngna. Hiwui apongli, lansing apongli lana hāngda lei. Varivarāwui tui shākhi kasā apongli lana hāngda lei. Ishi church pheisā ngazanhaokida ajakum mission wui vang fundraise sāsa da hānga. Chieina ina ngalānao, eina yarnao ngarumlaga mi makuda kathum laa haokhuira. Laga hili athumbingli khararchan sāhaira. Athumbingli T-shirt yormilu, T-shirt yormilu da mahāngkhuina. Projector li kapsei purpose chi. Projector li purpose chi hāngseilaga ina nathumli khipāla namphum sāmakho. Kha purpose hi leihaokida nathumna ngachonmilu da kapona da hānga. Fundraise sāsa atam tharan nathumli fool masāmana. Lansing apong hiwui vang khipākhala fool masāmana. Paulna kahāng thāda, Corinthian naobingli, ina i khalatta ringkhavai khipākhala fool masāmakho, Varivarāwui miktāli nganinglaga pao hi mathingrik eina hākashokna. I khipākhala kaji hi nathumna mashunga yona kaji theipaira da Paulna shākhi sāda lei. Next li tāsa, 3 li. Kaja ithumna hākashok paokaphā chi rānkham kahai leiakha chi shimānhaokida khaleibingwui vang mangmeiya, jilei te. Ajawui text hina iwui vangla sokhami ngasai, ringrā kahaili phukhangpa kachungkha leiya. Corinthian naobingna khiwui vang eina complain sāhao? Paulwui tui khamatui atam tharan, Paulwui otsak hili effective masāthumda ningkhamong leihaoda question kasā te. Kha Paulna ngahānkāda khalei hi shamlāk eina ngahānkāhaowa. Ina Varivarāwui tui khamatui atam tharan, rānkham kahai leisāhaiakha, Varivarāna, Jishu Khristana krush tungli thimilaga, thikhamiwui pangshap chi maleithukida rānkham kahai maningmana jina. Paul ina tui khamatui atam tharan, Paul iwui otsak hina rānkham kahai maningkho. Kha, kathāda rānkhamhaokida, Varivarāwui tui chi third atam theingasakthuakida, masitsangla leida khalei athumbing vang thāda tui chi rānkham kahai phalungna jina. Kathāda phaptāsi tui chi? Corinthians wui mamangli pākhayang atam tharan theihaora, chili ina pātāhaoga. 2:15 li pākhayang atam tharan, kaja huikhuida khalei kala shimānhaokida khalei athumli ithum hiva Khristana Vareli kachikat nganamkaphā anganam kathāna jite. Kha shimānhaoki kajibingwui vangva anganam hi kathi anganam kathāna jina. Kakhane sāda kathāda rānkhamhao? Corinthians 1 wui 18 chi pāluisa. Kaja shimānda khalei athumwui vanga krush wui tui hi mangkhamā thai, kha huimida khalei ithumwui vangva Varewui pangshapna jina. Chithākha, Varivarāwui pao hākashok atam tharan, mi kaikhali rānkham kahai leisākha, krush li thikhami pangshap chi maleithuda kaji maningkho. Kha khiwui vang eina rānkhamhaokhala? Kathānabing chi ngachannhaokida Varivarāwui tui chi rānkham kahaila? Hiwui text athishurda chiwui vang maningmana. Paulwui magun athishurda, iwui magun athishurda maningkho, Paulwui magun athishurda. Khiwui vang eina rānkhamda lei? Varivarāwui pao shāshālaga reject sākahai athumbingwui vangva thāda rānkham kahaina jina. Rānkhamda khalei chiva, Jishu Khristawui ming shāhaira, pao shāpapamhaira, khalan kahai athumbing chi, rānkakham chi athumbing vangna. 4 li pākatā atam tharan theihaora. 4 li kathāda hāngda lei? Apuk apakva hiwui makaphā Varenao, chipeenao jihaosa, na mashitkasangbingwui vang ning ngapeo ngasak kahaina. Jite, ning ngapeo ngasak haowa, 4 li kapā atam tharan. Thākha athang Varivarāwui tui rānkham ngasakda khalei chi, Varivarāwui tui pangshap maleithuda chila maningthrakho. Paulwui vang einala maningthrakho, Corinthian naobingli. Kha makaphā china athumbingli mik ngapeo ngasak kahaina jina. Hiwui text hi kathāda ithumna mashunga da theipaisi, Paulwui khararchan eina theikapai kachungkha leiwo. Paulna khare atamliva mavareshibingli rekhrek zatlaga, rekhreklaga zatda khalei atamli, anava matheila vareshibingli rekkakhrek da, kachiwui atam chiliva, chipee china awui instrument sālaga Paulli shichin kasang sālaga. Thākha vareshinaobing, sorry, mavareshinaobing chiliva chipeena shichinda khalei sāda leite. Kha Paul hili Varivarāna tukhui atam tharan awui mik rak ngasaka, manglāwui rikngasak kahai china. Chithākha athang rānkhamda khalei chi Varivarali mashitkasangbingna, Varivarali khalan kahaibing chiva rānkhamda lei kho. Kala chi makaphā makhayābingna, makaphā makhayānali shichinhaokida rānkham kahaina china. Varivarana Paulli tukkakhui atam tharan, awui chi mik chi rakngasaka, rānkham kahai chi khuithuimi ngasakhaoda. Ithumna Varivarali shitkasang atam tharan, ithumwui ningkhamong, ithumna phungkapāda khalei saikora chi khuithuimihaowa, Varivarali mathingmeida theingasaka china. Corinthian wui 11:14 pākhayang atam tharanva, even chipee eina tangdala kahor kazingrao thāda onngasaka chi. Mikumoli phungkapā khavai, mikumoli suiphanet khavai. 5 yangsa. 5 yang atam tharan kathāda phap tāngasakda lei. Ithumna hākashok hi ithumwui tui maningmana, kha Jishu Khrista Prohona kala Jishuna da ithum nathumwui vang raona da tamkachitheina, jilei dei. Thākha Varivarawui pao hākashok atam tharan ithumna khi pao hāshok lei? Athang chapter 2 pākhayang atam tharan, kaikhabingna mibingli yuikhuingaihaokida, mibingli convince sāngaihaokida, marei marā shichinlaga matui site. Kha Paulna hili hāngda khalei, ithumna khi matuida lei? Matuida khalei hi Varivara Jishu Khristali khamatuina. Jishu Khristana krush tungli thikhamibing, Jishu Khristana morei kaphungbing vang krush tungli thimiya kaji awui paokaphā akhana. Kakhane sāda Jishu hi Varena kaji awui shākhi akhana. Paul ina matuida khalei hi, i khalattawui vang mamatuimana kho, i khalatta khipākhala mamatuimana kho. Paul ina matuida khalei hi, Jishu Khrista hi Varivarana da shākhi kasā kho da ana hāngphat papamda lei. Khiwuivang hi hāngphat haokhala jiakha, mikumo ithumli ngachei kashap hi, victory wui khararchan kasā atam tharan, victory wui mirin pheichithei atam tharan, nawui mirin ngacheiki kaji maningmana, chili ngachei shap pangshap maleimana. Mikumo ithumwui mirin ngacheiki kaji hiva, Jishu Khrista hi khipākhala da khararchan chi mathingrik eina kathei atam tharan, khangachei khuikharā chi chili khaleina. Chieina Paulna Varivarawui pao hāshokda khalei hi, khipākhalawui tui mamatuimana, Varivara hi khipākhala da khamatuimana. Hili ana Corinthiannaobingwui rao ngasāya da hāngda lei dei. Chithāhaokida Corinthiannaobingna athumli sinā lupā lan shitmilaga Corinthiannaobingwui vang rao ngasāya da hāngda khalei maningmana kho, Paulna hāngda khalei hi. Corinthiannaobing athang ina hāngpapam haira, Paulli sinā lupā lan khila mangachonlaga va. Thākha Corinthiannaobing rao ngasāda lei chi kathāda theipaida lei? Jishu Khrista hina akhavana, awui rao hi Paul ithum sāngathuda khaleibing hina jina. Akhavawui rao ngasālaga Corinthiannaobing manglārin hili yangsangmida lei jina. Chiwui atam hili slave bing hila thangkhamei zangsākha, akhava pa china slave pa chili shichinlaga awui shukei lan, kala awui azingli ot sāda okthui ngasaka. Chithākhamei eina Paul eina sākhangathubing hila, Jishu Khristana shichinlaga Corinthiannaobingli rao thāda shichinna jina. 6 yangsa, tangkhamangwui eina kahor shokranu da kahānga Vare china Khristawui maili Varewui tekhamatei kahor chi theikhui khavai ithumwui wuklungli hormihaira jina. Paulwui khararchan pākhayang atam tharan, kala Paulwui mirin khayang atam tharan, kahor hina aman sakkhamataiya khangasāya. Damascus li Paulli tukkakhui atam tharan, kahor china ali rātukkhui, ya. Kahor china ali tukkhuilaga Jishu Khrista hi khipākhala da theingasakta. Kala chi, chiwui thili Paulli mik ngapeo ngasak haowa. Mik ngapeo ngasak hailaga mik rak ngasakluiya, kahor theingasakluiya. Chithāhaokida Paulwui vangva kahor hina awui mirin ngacheimi kaji hi theipailāk jina. Kala shākhi sāpailāk jina. Kala kahor chi khipākhala jiakha azingpa tākhayang atam tharan Jishu Khristana jina. First century atam hili Jishu Khrista marāranglaga Old Testament atam hilila Varivarawui matang hili ningphu khangapā kachungkha lei. Chithāhaokida Jews naobing hila ningphu khangapā khaleina. Kha Jishu Khristana okathuili kharā atam tharan, mashungmeida, mathingmeida theingasaka jina. 6 wui azingli hāngda khalei chi, kahor china kharā atam tharan, Jishu Khristana kharā atam tharan, tangkhamangli horngasak haokida hi moreina, hi khamashungna da mathingmeida theingasaka jina. Chithāhaokida Paul iva, Jishu Khrista hi khipākhala da theichao haokida, iwui wuklung hili mashungkhui ngasak haokida, ningphu khangapā maleimana jina. Marakhali, nathumna YouTube lila yangpapamlu. Vareshi eina mavareshiwui tui khangaphatla kachungkha leipapamda leira. Text einala khangaphatla kachungkha leipapama. Text eina khangaphat atam tharanva matui kathei pāna yaowa. Kha Vareshi ithum hi, Vareshiva, Bible hi pā himangna Vareshi kasā maningla, iwui wuklung hinala Vareshi sāda khaleina. Bible hi mashunga kaji hi, iwui wuklung hili Varivarali shitsanglaga kharing china mathang mathang shākhi sāmamanlaga tui hi mathang mathang confirm kasāna. Varivarawui tui hi ringa kaji hi kapida khalei pā hina mang maningla, ithumwui wuklung hili Varivara Jishu Khristali shitsanglaga iwui kharing kharakli Varivarana ngachonmida khalei hina Varivarawui tui hi ringa da shākhi kasāna. Chithākhameina Paul hilila Jishu Khrista hi khipākhala da kathei atam tharan, tangkhamang saikora chi khuithuimihailaga mathingrik eina ali Varivara hi khipākhala da tharngasakpapama jina. Corinthnaobingna bichar sāranu, kha iwui ngahānkā hi hina jina. Tangkhulnaobingwui kathāna hi ngachana, ngachana, mai ngachana jise. Khiwuivang mangachanura? Tangkhulnaobing kathāna ngachanaikha, Tangkhulnao Vareshi sāda khalei saikora Vareshi thāhaoshila? Kakhane sāda, nana Jishu Khrista hi nawui huikhamina da shitsang chihao. Kala okathui hiva kachikathā mi akhana sāda khaleina da shitsang chihaoakha, nawui kathāna chi makashung thukida, nana yamkathum kahai china Varivarawui ningkachāng shokrala? Text hili mai ngareiungnise. Corinthnaobingnava Paulli yang eina phenda khaleina da, makakashungna da phenda khaleina da. Ajawui Bible text hili, kala Bible hili ithumna pākhayang atam tharan, Corinthianwui Vareshinaobing hi khamathāna da shānkhui ka, zakashina da shānkhui. Or chi maningakha, aruihon ithumwui Vareshi mirin hili, Paul hina ithumwui vang shitkasang mataisang khangasaka mi akha ngasāli ka, Paul hina ithumwui shitkasangli suitā khangasaka Paul akha ngasāda lei. Corinthian eina Paul khayang atam tharanla khamashungpa chiva Paulna ngasāsāda, Corinthianna mangasāda leimada. Kathānapa china khamashung sāda leida. Paulwui context khayang atam tharan. Ina aja hāngkhangaipanava, ithumwui Vareshi kasā hi Bible singakha, Bible pa hina nawui mirin kharing kharak hi mashungmeida ringkhavai kaji hi singngasakngaimeiya. Bible singlaga, ai chithāki kajina, hithāki kajina da sāki kajipaliva, Bible singlaga, as iwui mirin hi mashungkhuikida, iwui mirinwui guideline vang shichinchiva, iwui vang sokhami, nawui vang sokhami ngasāra kajipa hi, chipa chili shitsangngaimei. Corinthnaobing mashitsangthuda Paulwui faith mangacheimana. Vareshi kathānabing ithum khangazan kachungkha leipapama. Ithumwui khangazan kachungkha leisai chilala, Paulna nganingkashap thāda, mina khamatui kachungkha leisālapai, iwui khangazan theihaokida, mikumonda khangazan lei. Kha Paul thāda Varivarali hamsanglaga nganingkashap akha ngasāsa. Kakhane sāda, nathumli hāngkhangaipana, kashurabingli hāngkhangaipana, kathānabing khangazan kachungkha leisālapai. Kha kathāna ngazanhaokida, nawui khangazan mangasālu. Kathāna ngazanhaokida, na phei mangapholu jina. Khipānakhala aja rāshungda, nawui kathānali yanglaga Varivarali khorumlu machimana. Aja rāshungda Vareli shitkasangbingna pulpit li shākhi sāda khaleiya, Jishu Khristali shitsanglu. Jishu Khristali yangkālaga Vareshi sālu jina. Nathumbingla Varivarali yangkālaga Vareshi kasā mi akha ngasāsa. 3 wui 18 li akhashi ina repeat sāda pāuke. Alung eina pāphoke. Tekhamatei yangda khalei ithum saikorava tekmatei khangai, tekmateida awui sakrin thāda ngacheihaora. Ithum Varivarali shitkasang athum, shitkasangabing ithum saikora hi, ithum khalattali mayangrokla, Varivarali yangkālaga, Varivarali hamkasang atam tharan, ithumwui mirin ngacheimilaga, Varivarawui sakrin thāda ngacheikhangai ngacheimihaora da nathumli hāngkhangaina. Khiwuivang eina Paulna nganingtithaokhala jiakha, Corinthnaobingna ali khamatui kachungkha nganingtithaokhala jiakha, Paulna Corinthnaobingli leishilāka. Paulna Corinthnaobingli leishilākhaokida, khamashunga hi kho da, Corinthnaobingli makaphā makhayā, kala minam apao kazatbingna kachungkha matuisai chilala, Paul, ili nathumna mashitsangsai chilala, Nathumna shitsangki kaji chi Jishu Khrista alāko, khamashunga chi alāko da Paulna Corinthiannaobingli shākhi kasāna. Kathānabing ranu, kashurabing ranu, ithum saikora hi Varivarāwui lanna. Atam leida leilaga, Varivarāna somida leilaga, Varivarāna mikahai mirin lan hi aman kasaka mi ava ngasāsa da nathumli salā khanang sangkahaina. Vare sokhami ngasāranu.